Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Desizion restreindre lakse a sertenn platform de bann mezir, de bann rezo sosio, li enn desizion tanporer, pe fer tou pou ena enn retour a la normal dan bann pli bref dele. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rankont lapres azordi apremidi pou aport bann presizion otour de sa desizion la, bann rezon ek bann indikasion ki les panse ki pei ti viktim enn atak siberteroris. Li anonse ki enn komision danket pou prezide par ziz Gérard Ango, asiste de de aseser e bann exper etranze. Premie Minis explike ki finn ena bann evennman, de bann konversasion, bann anrezistreman de bann konversasion telefonik ki finn difize yer. Li konsern egalman biro Premie Minis lor enn lalign sekirize. Li estime ki lasekirite nasional ek lintegrite de pei finn konpromet. Li finn koz de enn akt premedite, baze lor bann motif politik ek soutenir ki se enn konplo lopozision pou interfer dan lakanpagn elektoral. Pravind Kumar Jugnauth fer apel a bann Morisien, a bann media, a bann fors viv pou enn konportman responsab pou ki kanpagn deroul dan bann meyer kondision posib. Nou ekout Premie Minis. Mo apel sa konferans de pres la azordi pou mo donn plis de detay lor desizion ki finn pran gramatin pou limit lakse a bann rezo sosio ki pli servi a Moris. Sa desizion la finn pran apre boukou refleksion e li baze lor bann rapor ki nou finn gagne depi bann linstans ki responsab sekirite dan nou repiblik. Ena tou bann rezon pou krwar ki nou pei finn viktim d'enn atak siberteroris o nivo lokal, me li osi posib ki finn ena konplisite ek dimoun andeor Moris. E se zisteman sa ki finn amenn a la desizion pou limit, donk, lakse a bann rezo sosio. E li bon ki mo presize, sa li tanporer. E li bon osi ki mo presize, se pa internet ki finn bloke, pena okenn problem an se ki konsern litilizasion de linternet. Se zis bann sertenn rezo sosio e bann platform kot pou lemoman, mo redir pou lemoman, nou finn limit lakse. Kouma zot kone, depi sertenn zour, ena enn seri de bann anrezistreman ki finn sorti lor bann rezo sosio e bann propo ki ena dan sa bann anrezistreman la, dan sertin, se bann propo ki bien, bien grav. Ena enn lanket ki ti'nn koumanse pou determine kouma inn fer sa bann lanrezistreman la, kouma inn gagn sa bann lanrezistreman la, eski sa bann lanrezistreman la li genuine, oubien eski inn fabrike, oubien ena ki sertin e genuine e fabrike osi. Eski finn ena bann manipilasion de bann lavwa? Alor, ankor enn fwa, biensir, nou bizin fer lalimier dan tousala. E nou finn pran ladesizion, kouma mo ti anonse, le gouvernman pou met sir pie enn komision danket ki pou prezide dayer par lansien ziz de Lakour Siprem, Misie Gérard Angoh, e nou pou ena de aseser. La, nou pe fer demars pou ki nou gagn de exper etranze dan sa domenn la pou kapav asiste sa komision danket la. Yer, finn ena ankor enn seri danrezistreman ki finn pibliye lor YouTube. E dan trwa video ladan, kapav tann enn lavwa ki pe atribie a mwa. Mo kapav konfirm zot ki se bien mo lavwa, me par kont, mo pa kapav konfirme si se bann propo ki pe atribie a mwa, se li genuine. Parmi sa bann anrezistreman la, ena de anrezistreman kot pe paret ki finn transfer mwa enn call telefonn atraver biro mo sekreter, setadir lor lalign fix biro Premie Minis. Alor, bann ransegnman ki mo finn gagne alaswit de sa piblikasion la, se ki, evidaman, ena enn risk reel ki le landline, setadir lalign fix biro Premie Minis, finn plase sou ekout de fason ilegal, e sa, li bien, bien grav, si tel est le cas, parski li vinn konpromet lasekirite nasional e lintegrite mem de nou pei. Li bon kone ki sa lalign la, sa lalign fix la, li enn secured line sa. Se enn lalign ki servi, par exanp, pa zis pou kominikasion isi, a Moris, me se enn lalign ki servi pou kominik avek bann sef deta, sef de gouvernman de bann pei etranze. Alor, ou kapav imazinn lagravite de lasitiasion. E se pou sa ki mo pe dir, mo ena tou rezon pou krwar ki le biro di Premie Minis finn sibir enn atak siberteroris. Li bien, bien grav, li extrememan grav. Ki finn ena, e mo dir se enn akt premedite par enn ou plizier individi, pou esey nwir a lasekirite mem de nou pei, pou bann motif pirman politik. Nou tou finn trouve ki kanpagn de lopozision li baze inikman lor bann anrezistreman. Li vre ki nou finn travay pou met enn term a sa sitiasion ilegal la, me la, kan zot finn port atint a lasekirite e lintegrite de nou pei, me pa selman nou pei, a lintegrite de bann pei avek ki nou finn kominike, donk nou finn bizin azir. Bann institision konpetan de nou pei, zot pe travay etrwatman avek bann platform etranze, seki konserne, pou ki nou asire ki sekirite nou pei, nou lintegrite e lintegrite de bann pei avek ki nou travay pa konpromet. Alor, nou pe kontigne la bann diskision avek sa bann platform la, pou ki nou ena enn retour a la normal dan le pli bref dele. Mo kapav dir ki pena enn bon kolaborasion lor sa size la, e pe gagn de plis an plis bann ransegnman pli presi e ki pe ed dan bann lanket. Donk, mo ti a kontan redir sirtou lamotivasion deryer sa bann anrezistreman la. Nou tou kone ki sa inn koumanse kan Misie Sherry Singh finn zwenn Navin Ramgoolam. Lapremidi mem sa zour la, nou koumans trouv sertin anrezistreman e li kler ki se enn konplo ki pe fer par lopozision pou bann motif politik, pe fer bann latak. E apre nou trouv le timing. Le timing sorti zis la, dan enn kanpagn elektoral, pe interfer dan lakanpagn elektoral. Alor, mo fer rapel ki lopozision, zot dezespere. Zot dezespere e pou zot, se pouvwar a tou pri. E dayer, lopozision inn dir ki si bizin vers disan, nou pou vers disan. Alor, se bann piromann ki pa pe ezite enn segonn pou esey met dife dan pei, pou met sekirite pei e larmoni e lape sosial an peril pou zot lanbision personel. Nou tou trouve ki bann dimoun ki deryer sa bann anrezistreman, fabrikasion, manipilasion, zot lintansion, se pou kre tansion kominal. Zot inn viol, dan sertin ka, zot inn viol lavi prive de bann dimoun, e biensir pe ternir nou limaz, ki li o nivo lokal e o nivo internasional. Mo konsian, mwa, ki desizion ki finn pran pou limit akse a bann rezo sosio, li ena bann inplikasion politik. Parski nou an kanpagn elektoral, sirtou dan sa period la. E mo ti a bien kontan ki si pa ti bizin pran enn tel desizion, sirtou dan enn moman parey. Me selman, zot konn mo serye, e pou mwa, sekirite e lintere de nou pei, li pas avan tou. E kan ena bann dimoun ki pe rod met dife dan bann fondasion mem de nou repiblik, ou kapav kont lor mwa, antan ki Premie Minis responsab, pou mo veye a seki nou pei pa an danze. Mo pou termine par lans enn lapel a tou bann Morisienn, Morisien, a tou bann fors viv, a tou bann media, pou ki nou ena enn konportman responsab, e pou ki nou azir dan enn fason kot, sirtou la, nou dan enn kanpagn elektoral, ki sa pas dan bann pli meyer kondision posib. Finn fer sink arestasion dan zafer de bann ekout telefonik an sa vandredi 1 novanm la par Special Striking Team, Sherry Singh, Nadeem Varsali, Jamir Yerdali, Kaviraj Ramjouria ek Levi Frivet. Zot soupsone ki zot finn pibliye bann bann sonor, bann konversasion telefonik lor bann rezo sosio, lor bann diferan kont Misie Moustas. Pou ena bann lezot arestasion ki pou bizin swiv dan bann ler ki pe vini, selon bann sours polisier. Se CCID ki pe okip sa lanket la dan sa zafer la. E bizin kone ki Jamir Yerdali e Kaviraj Ramjouria, zot finn kondir dan IT unit, Sherry Singh, Nadeem Varsali ek Levi Frivet, zot interoze par lekip CCID. Bann sispe pou bizin konparet dan lakour demin. Laswit sa zournal la, an sa 1 novam, Legliz Katolik selebre lafet Latousin. Finn ena bann lames dan bann diferan parwas lepei gramatin pou onor memwar de bann sin. Sa fet la, li enn zour avan tou komemorasion bann fidel defin e nou pou zisteman propoz ou enn reportaz ki ti fer dan legliz Sint-Hélène dan Curepipe gramatin. Enn lames solanel pou onor memwar de bann ki finn presed nou dan lafwa, seki Legliz finn rekonet kouma bann sin, me osi bann seki finn res dan lonb, bann am inb ki finn veki dan lalimier de Levanzil. An sa 1 novam la, fet de Latousin, li invit a selebre lasintete iniversel, sa kominion sakre la ant bann vivan ek bann ki par zot lafwa ti bann temwin silansie de lamour divin. Sa vandredi la, bann lames finn selebre dan bann parwas atraver lil. Dan legliz Sint-Hélène dan Curepipe, li finn prezide par Per Mongelard. Le mo mem dir li, tous saints. Savedir nou tou nou apele a et sin. E se pou sa ki azordi nou rapel bann sin, bann sint, setadir bann seki finn viv Levanzil. Petet dan nou fami mem, finn gagn bann dimoun ki finn viv bann valer de Levanzil, ki finn debout pou defann bann linzistis, tou seki detrir lom, detrir lafam, detrir limanite. Zot finn debout pou sa. Per Laval, nou dir bienheureux Per Laval. Nou mazinn osi tou bann seki mem pa bann katolik, nou mazinn, mwa, mo mazinn touzour Mahatma Gandhi, parski Mahatma Gandhi, se ti enn om de la non-violans. Li finn lite, me pa dan laviolans, me avek bann sinbol bien for, la marche du sel, bien for pou transform so pei, e dayer se gras a li ki Lind inn gagn lindepandans. So garson ki nou bien kontan. Pou bann krwayan, sa lazourne la finn koumanse par enn lapriyer kolektiv. Dan laferver de zegliz, lafwa finn manifeste ansam. Se enn gran zour, nou santi nou bien ere, e tou bann sin bien kontan. Alor azordi nou vinn Sint-Hélène. Zis dir dan prezans Bondie, nou pas lazourne bien. La, mo azordi a legliz Sint-Hélène, donk ma parwas ki fek renove an se zour de la Tousin. Donk nou vinn an fami a lames pou selebre lafet de la Tousin e osi pou rann gras a Bondie. E enn doub evennman, se azordi se mo aniverser osi. Enn omaz a tou bann ki'nn viv dan lespri de legliz, la partaz avek Lekris. C'est une fête pour tous les saints, pour tous les saints qui ont vécu sur cette terre, servir la parole, l'évangile, la parole de Dieu. Pour moi, c'est une grande fête pour ça. Il faut avoir l'humilité dans la vie. Lames, se tre spesial. Se sak fwa, la tradision, sa se lames de la Tousin. Et puis aujourd'hui, on va aller déposer des herbes sur les tombes de notre famille. Sa fet la, li osi lokazion pou rapel ki tou bann dimoun zot apele par lasintete, par bann diferan sime. Demin, le 2 novam, fet de mor pou prolonz sa omaz la, alor ki bann fami pou rann gras a zot bann defin. Enn paz piblisite aster la. grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral 10 novam, ou pou bizin prezant dan ou biro de vot ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision elektoral pou aksepte zis enn ant sa de pies idantite la. Bann biro vot pa pou aksepte fotokopi kart idantite ou fotokopi paspor, zimaz scan, foto nimerik lor portab oubien mobile ID. Memo lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou pies idantite, sa osi pa pou aksepte. National Identity Card Centres dan Moris ek Rodrig inn pran dispozision spesial pou permet bann sitwayin ki pena kart idantite gagn enn pli vit posib. Pou ou kapav gagn ou kart idantite avan eleksion, ou bizin fer ou aplikasion oplitar le 6 novam. Le 8 novam, bann NIC Centres pou ouver prinsipalman pou livre kart. Biro MNIC dan Rose Hill, Flacq, Port-Louis pou ouver de 9er a 6er tanto pandan lasemenn, de 9er a 4er tanto dan samdi e de 9er a midi dan konze piblik ek dimans. Dan Rodrig, ou bizin fer ou demann dan biro leta sivil Port Mathurin. Nouvel deor aster-la avek bann inondasion mertrier ki finn ariv dan lest Lespagn, ki finn ariv a 205 mor ek plis ki 500 militer ki finn deplwaye pou rod bann dimoun ki touzour porte mankan. Nouvel letan aster-la, niaz sorti sekter est pe inflians letan lokal pou fer bo tan demin e tanperatir pou varye ant 24 ek 27 degre lor plato ek 29 ek 32 degre lor litoral. Mare lamer pou azite avek bann vag lor 2 met, mare pou ot minwi 59 ek 12h34, li pou ba 18h52 ek 6h38, soley pou leve demin 5h26. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.